kayakáil Bergánín déanaach i héal, tháinig mé an seo go dtí na Gaillimhe chun freastal ar Ollscoil na Gaillimhe, agus thosaigh mé ag kayakáil ar an céad lá agus hit mé an rá leis. Is carach mór ag Gaillimh ach i lár an carach tá go leor áit fós le dul kayakáil. Tá an cún na canals, cúpla weirs agus Loch Carb freisin. Ceann na turas rinne Galway Kayak Club bhí turas deir seachtainna go dtí Island. Turas iontach a bhí é sin. An Grian, go háling, bhí an aimseir, go háling. Thonnach mar Delf ar an uisce agus Rón agus go leor éin agus nuair a fuairmid go dtí Island caihamid aníthe ar an Oileán ag campáil. A thucamar Island Eddy on sunset agus just an timpplacht bhí sé anna speisialta. An céad lá eile bhí an aimseir iontach arís agus búmar chomh fada le Kinvara chun deireadh chur ar turas iontach. Bhí léach mór Galway Kayak Club linn ar an turas. Chur Colin leaba beag ina bád féin agus is snóíon an seachlinn ar an uisce agus is dóilm go bhain snóí an taitne bhas an turas. Ach amháin nuair a caiisí nóméid ar bád dón. Is féidir leon den an turas mar sin a dhéanamh má fáin tú grúpa daoine agus bhfuil duine éigean le taithí a chur an kayakóir nó leis an bádóireacht nó le cún na Gaillimhe is féidir leat just buint úsáid as an áis. Record go me gacéin den sa tír ag buint úsáid as na canal, na lochanna, na farge agus na abhainn a bhfuil going an seo in éireann.